Langkah pertama, kalian bisa tutup hidung dan mulut dengan lengan bagian dalam atau menggunakan tisu. Segera buang tisu yang telah dipakai ke dalam tempat sampah. Lalu, cuci tangan kita menggunakan air bersih dan sabun, atau bisa menggunakan pencuci tangan berbasis alkohol seperti hand sanitizer. Yang terakhir, jangan lupa gunakan masker saat kita sedang batuk dan bersin ya teman-teman.